Salut, j'espère que tout le monde va bien. Je vous ai longuement parlé sur cette chaîne YouTube des chansons françaises qui étaient en fait des adaptations de tubes anglais ou américains. Des chanteurs comme Claude François, Sylvie Vartan, Johnny Hallyday, Sheila, Jodassin, entre autres, en ont usé et abusé. Mais d'autres Français sont allés dénicher des mélodies ailleurs que dans les pays anglophones faiseurs de tubes. Des chansons moins internationales dont le public francophone avait difficilement accès. Quelle aubaine pour faire des tubes en France qui paraissent être des chansons originales et non de simples reprises. On ne se posait d'ailleurs pas la question à l'époque de savoir d'où venaient ces musiques. C'était tout simplement de la chanson française. Le concept musique du monde et la mondialisation n'existaient pas encore, ou en tout cas on n'en parlait pas. Et c'était donc facile pour les artistes de l'époque d'aller piocher dans des répertoires étrangers pour les adapter en français. Certaines chansons ont même connu la gloire des hit-parades dans la catégorie chansons françaises, alors qu'en fait ces chansons ne sont pas françaises. Et les artistes s'en sortaient bien, jusqu'à maintenant. Mais c'est sans compter sur votre serviteur préféré pour rétablir des vérités et rendre à César ce qui appartient à César. Bon, sauf que là, César, il n'est pas originaire d'Amérique du Sud. Oui, attachez votre ceinture car c'est notre destination pour cette vidéo. Et on commence d'ailleurs avec un grand classique de la chanson française. Sûrement l'une des chansons les plus célèbres de Michel Fugain, Fais comme l'oiseau. Fais comme un oiseau. Ça, c'est sorti en 1972 et c'est un gros carton à l'époque. Et pourtant, peu de gens le savent, mais cette chanson n'est pas une chanson française à la base. C'est une adaptation d'un morceau brésilien sorti un an plus tôt, en 1971, et qui s'appelle Voce Abuso. Une chanson composée donc en 1971 par Antonio Carlos et Joe Caffi. Bon, sur ce coup, seule la composition a été reprise, car le texte, lui, a complètement été adapté. Oui, adapté, ça veut pas dire traduit. Et peut-être tant mieux sur ce coup-là, car Voce Abuso, ça veut dire tu as abusé. Ouais, ça parle pas d'oiseau qu'il faut imiter. Non, ça parle d'une personne qui a été abusée par son amant. Pas cool. Mais passons tout de suite au titre L'Épervier, interprété par Hugo Frey, une chanson qui fait partie des tubes incontournables de l'année 1966. L'épervier, faut le dire, et le pire des menteurs quand il est mort. Mais ici aussi, c'est une adaptation d'un titre d'Amérique latine. On s'envole d'ailleurs pour le Venezuela pour écouter le classique folklorique qui l'a inspiré, El Gavilán. Si el gavilán se comiera, óyelo bien como se come el ganado, que yo me hubiera comido el El Gavilán, un titre espagnol qui veut justement dire l'épervier en français. Ouf, sur ce coup-ci, la traduction est quelque peu mieux respectée. Enfin, dans le titre, hein, parce qu'après, toutes les paroles, c'est pas les mêmes, ça change. Mais partons désormais dans le sud-ouest de la France pour parler du plus célèbre des Toulousains, avant Big Flo et Oli, Claude Nougaro. Et un de ses énormes tubes, Tu verras, tu verras. Ah, tu verras, tout recommencera. Tu verras, l'amour c'est... Bah oui, tu connais ça, une grande chanson française qui nous vient tout droit du Brésil. O Que Sera de Chico Buarque. O que será, que andam suspirando pelas alcovas, que andam sussurrando... Bon, en revanche, il faut préciser ici que l'adaptation de Claude Nougaro est très fidèle au texte original de la chanson brésilienne. Contrairement aux chansons précédemment citées, cette chanson a vraiment énormément respecté l'esprit de la chanson d'origine. Et ça, c'est plutôt cool. Donc bravo Claude, et on passe à la suite. Connaissez-vous Marcel Zanini? Oui, on en a parlé il y a peu puisque cet artiste est tristement décédé. Mais il était chanteur et musicien et il s'est fait connaître avec son unique tube en 1969 qui s'appelle Tu veux ou tu veux pas. Tu veux ou tu veux pas? Tu veux, c'est bien. Si tu veux pas, tant pis. Si tu veux pas, j'en ferai pas. Gros succès que même Brigitte Bardot reprendra l'année suivante en 1970. Extrait. Tu veux ou tu veux pas? Le texte est écrit par Pierre Cour, mais la musique est loin d'être française. Non, le gars s'est emparé d'une musique brésilienne sortie en 1967, composée par Carlos Imperial et interprétée par le chanteur Wilson Simonal, tous deux originaires du Brésil. On écoute. Une chanson brésilienne en portugais donc qui s'appelle Nem Vem Que Não Tem, ce qui veut dire ne viens pas, il n'en a pas.
La team, avant de passer à la suite de cette vidéo, tu sais ce qu'il te reste à faire, bien entendu. Si tu kiffes la vidéo, tu mets ton petit pouce en l'air, tu t'abonnes à la chaîne YouTube parce que c'est gratuit. Et puis tu cliques sur la cloche des notifications pour être alerté des prochaines vidéos qui arrivent tous les lundis, tous les vendredis à 17 h sur cette chaîne depuis de nombreuses années. Merci pour le soutien, ça fait toujours très plaisir et j'ai hâte de vous lire également en commentaire. Quand tu chantes est une des chansons françaises les plus populaires de la chanteuse grecque la plus connue en France. Mais non, pas Nikos, Nana Mouskouri, et c'est sorti en 1976. Quand tu chantes, même si ça ne va pas. Quand tu chantes... Mais vous vous en doutez désormais, cette chanson n'est en rien ni française ni grecque d'ailleurs. Non, là encore, il s'agit d'une adaptation d'une chanson brésilienne, Canta Canta Minha Gente de Martinho da Vila. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto. Ah, et si seulement cet artiste savait que sa chanson est connue pour être une pub pour les désodorisants Wizard. Quand tu chantes Wizard, il parfume, il crée l'ambiance et je danse Wizard. En tout cas, Nana Mouskouri ne se contentera pas d'en faire un succès en France. Non, Mouskouri la chantera également en allemand en faisant un gros succès s'appelant Guten Morgen Sonnenschein, quelque chose comme ça. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen Sonnenschein. Dankeschön. Mais terminons cette liste non exhaustive par une chanson, par la chanson. Une chanson qui fait incontournablement partie du patrimoine français. Qu'est-ce que je viens de dire? Du patrimoine français. Le patrimoine, c'est-à-dire ce qu'on a construit, quoi. Mais si la chanson vient d'Amérique latine, elle ne peut pas faire partie du patrimoine français. Et pourtant, si je vous chante... Ben oui, bien sûr, vous pensez à la Tour Eiffel, à Paris, à l'accordéon, aux guinguettes. Emporté par la foule qui nous traîne, nous entraîne. La foule fait partie aujourd'hui des chansons qui représentent le plus la France à l'étranger. Enregistrée par Edith Piaf en 1958, cette chanson n'a pourtant rien de français à la base. Non, là, on s'en va au Pérou, car il s'agit de l'adaptation d'une chanson qui s'appelle Kennedy c'est pas mi souffrir. Une valse péruvienne rendue célèbre par des chanteurs argentins, composée en 1936 par Ángel Cabral. Gros carton en France et même à l'étranger. Oui, Edith Piaf est connue internationalement. Si bien qu'après le succès de l'adaptation française, La Foule, la chanson est reprise en espagnol, sa langue d'origine, mais sous un autre titre, Amor de mis amores, qui a également eu son succès en France et partout dans le monde. En France, c'était grâce à Paco en 1988, rappelle-toi. Et toi, t'en connaissais combien d'adaptations sur cette liste de chansons? Et surtout, est-ce que tu en connais d'autres? Des chansons françaises qu'on aurait pillées, créditées ou non, à des artistes d'Amérique du Sud? Dis-le moi en commentaire. Quant à moi, je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo sur cette chaîne YouTube. Parce que c'est quoi qu'on veut, c'est ça qu'on veut. Ciao!